komið sæl. Ég heiti Steinunn Kristjánsdóttir og prófessor í fornleifafræði. Ég ætla að fara yfir hér hvernig námið í fornleifafræði við Háskóla Íslands. Nú, fornleifafræðin, hún fjallar þau samfélög með því að rannsaka minjar þau og þetta eru þá gripir eða rústir og oftast út á vettvangi líka í heimildum. Og söguleg fornleifafræði, og það er, fornleifafræðin hér við Háskóla Íslands er kölluð það, hún sem sagt fjallar þau tímabil það sem að eru til ritheimildir og en svo aftur forsöguleg fornleifafræði fjallar þá tíma sem að fornleifarnar einar eru til frásagnar En fortíðin er samt alltaf viðfangsefni fornleifafræðinar, megin viðfangsefnið, en það hefur í svona auknu mæli síðustu áratugina má segja, svona aðferðum fornleifafræðinar verið beitt líka til þess að greina samfélag nútímans, þannig að tímaramminn er kannski bara gerðaður nú allt aftur eins og hægt, langt og hægt er að fara. Þannig að til dæmis er nýlega búið að gera rannsókn á, fornleifa rannsókn á hruninu 2008 og þá eru þá skoðaðar byggingar og hálfbyggðarbyggingar eða byggingakranar og allt það sem að svona leifar eftir það. Nú, samsetning námsins, ég ætla aðeins að fara við það, en nám til B.A.-prófs í fornleifafræði, það tekur 3 ár og samtals 180 einingar, en það hægt að taka sem sagt fornleifafræði sem aðalgrein, þessar sem sagt 180 einingar, en síðan einnig hægt að taka sem sagt 120 einingar í fornleifafræði og þá auka grein með sem eru þá 60 einingar, þannig að það eru samtals 180 og það er einlægt að taka hvaða grein sem er sem auka grein, tungumáli eða eitthvað úr raunvísindum eða hvað hennar. Og í 180 einingarnáminu, ef nemendur skrási í það í fornleifafræði, þá þarf að ljúka öllum námskeiðum sem er í boði innan greinarinnar. En svo að það sem að vantar upp á til að ná þessum 180 einingum, þá má nemendin samt velja námskeiður öðrum greinum með fornleifafræði og þá er ég að tala þjóðfræði eða mannfræði, líffræði jafnvel, jarðfræði og þess átta greinum og hugsanlega líka sagnfræði. Já, með inntökuskilyrðin, það nú nýbúið að breyta inntökuskilyrðum í Háskóla Íslands almennt eða alla háskóla í landinu, en það er Íslands stúdentspróf eða sambærpróf frá erlendum háskóla sem gildir og þá er það líka stúdentspróf úr iðngreinum sem er kannski nýmælið í þessu og eins er geta nemendur sem hafa lokið svona háskóla gátt í Keili, Háskóla Íslands og Bifröst, þeir geta líka sótt að vera tekin inn í fornleifafræði. En meginreglan er að nemendur hefja nám í fornleifafræði til B.A.-prófs á haustmisseri, það er vegna þess að námið hefst á vettvangsnámskeiði og nemendahópurum fer þá í Skálholt með kennurum og taka þátt í hefbundinu námskeiði og síðan eru munu nemendur vinna úr þeim gögnum sem safnast þarna á vettvangi, þannig að það er mikilvægt að hafa þennan undirbúning að vera þær haldið áfram lengra og svo er lúka nemendur fyrsta árinu með stóru vettvangsnámskeiði 4 vikur hérna í Árbæ. Kennsluhættir, Það er verkleg kennsla sem fer fram á vettvangi, eins og námskeiðin sem ég búin að vera að tala en síðan fer líka kennsla fram í kennslustundum. Og það er bóklega kennslan sem fer fram mest þar en líka verklega einhverju leiti, en hún fer fram í fyrirlestrum, samræðuformi og málstofum. Þetta er svona hefbundin bókleg kennsla. En það gert ráð fyrir síðan líka nemendur afli sér reynslu við fornleifa rannsóknir eða einhver tengd verksvið, til dæmis á söfnum, og sem samsvara 4 vikum eða 5 einingar námskeið á vettangi. Þetta þurfa nemendur að taka eða gera til þess að geta lokið námi, það sem þetta krafist þessar 4 vikna vinnu á námstímanum og það er að safna viku og viku eða þá vinna við sumari við fornleifa rannsókn og fá það metið. Og það hefur gengið ágætlega hjá nemendum að fá vinnu.
Nú námskeiðin, það eru þarna, eins og ég sagði, bæði hagnýt eða verkleg og svo bókleg námskeið og verkleg og námskeiðin eru aðferðafræðin, það bara vera að læra aðferðir, já, uppgrætta tækni og þess áttar, skráningu gripa og þess áttar og síðan er gripafræðin, það er líka verklegt námskeið, það sem farið yfir hvernig á greina gripi og þess áttar, síðan eru tvö beinafræði námskeið, það semst annars vegar mannabeinafræði og hins vegar dýrabeinafræði og þar læra nemendur að greina bein sem finnast við uppgrætti. Síðan er fornvistfræðin sem að þar læra nemendur að greina ýmis gögn, vistfræðileg gögn og þá er ég að tala um allt frá timbri niður í frjókotn eða fræ, skordýr og allt þess áttar sem tengist vistkerfinu. Síðan er fornleifaskráning og þá fara nemendur út á vettvang og læra að skrá fornleifar, leita þeim og finna þær og skrá og síðan er forvarsla og sem snýst það að læra hvernig á að hreinsa gripi eftir það þeir hafa fundist og pakka þeim og þess áttar og forverja það einhverju marki en forvarsla fer nú yfirleitt fram á þjóðminjasafni þessum sérfræðingar vinna við það. Nú bóklega námskeiðin, það er inngangur að fornleifafræði sem er svona farið yfir sögu fornleifafræðinar, síðan er íslensk fornleifafræði og það er farið yfir hvað hefur gert hér á Íslandi í fornleifafræðinni. Síðan að forsaga og það er einmitt forsögulegu tímabil tekin fyrir þar steinöld og þess áttar. Og síðan er kynjafornleifafræði og kennileg fornleifafræði sem eru svona meira teoretísk eða kennileg námskeið. Nú loka verkefni, það er miðað við 10 eininga ritgerð en það er leyfilegt að ljúka BA námi án þess að skrifa ritgerð. Þannig að það er ekki krafa það eins og var hérna áður fyrr. En þeir nemendur sem að kjósa að skrifa ekki BA ritgerð, þeir geta ekki skráð sig í meistaranám. Þá verða þeir að ljúka við ritgerðina. Það eru fólkröfurnar þar. Nú, tækifæri að loknu námi eru ansi mörg, má segja. Það er náttúrulega söfnin, það eru margir fornleifafræðingar sem vinna þar, en síðan eru það fornleifarannsóknir. Það eru töluvert mörg fyrirtæki starfandi á sviði fornleifafræði vegna þess að það er lögbildin skilda að venda minjar hér í landinu og þannig að þessi fyrirtæki vinna oftast við það sem er kallað framkvæmdarannsóknir og vegna þess að það þarf áður en byggt er, lagðu vegur eða eitthvað, að þá er skilda að kanna hvort sé fornleifarðar fyrir sem er mjög oft af því yfirleitt er nú byggt á sömu stöðunum aftur og aftur og þá er skilda að grafa það upp og það er mjög margar fornleifarannsóknir í gangi vegna þess núna og vantar mikið fólk í það. Svo eru líka stóra fornleifarannsóknir í gangi sem eru rekna fyrir fé úr samkeppnissjóðum. Síðan er það fornleifavendin, það er til dæmis Minjastofnun, vinnur að fornleifavend hérna og sérum hérna, einmitt þetta eftirlit með fornleifum og sjá til þess að ekkert skemmist og hún, fornleifavendin eða minjavendin, hún er starfandi um allt land með sem sagt svona út í bú, út um, já, dreiftum landið. Og svo er það menningatengt ferðaþjónusta, það eru margir sem vinna við það og já, spurning hvort allt fari í gang núna aftur með það. Nú, að lokum þá ætlaði nú bara að benda ykkur á að endilega nýta ykkur þá þjónustu sem hér er í boði vegna námsins. Það er sem sagt netspjald á hi.is, síðan er þetta að tala við nemendur um námið, þarna á þessu HÍ.ri spurðu nema námið og síðan er náttúrulega fjölmargar upplýsingar bara á vef háskólans og hugvísindasviðs sem að fornleifafræðin er undir og það er hægt að skoða námskeið næsta vetrar í kennsluskrá og eins náttúrulega bara hafa sambandi skrifstofu hugvísindasviðs tölupústi eða bara í gamaldags síma. Þá þakka ég bara fyrir mig en ég minni á að umsóknarfrestur rennur út 5. júni og ég bara hlakka til að sjá okkur og vona að þið nýtið okkur þetta ná. Takk fyrir.